Vangphu akorte atum pini nanglitum apor ateng pen nangchetongdun thek apot nanglitum aphan nelitum ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Pini kopi apotsi ladak Karbi Riso Ejang atum amuluk abang kachetong nangkok ma pulo putangte nanglitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan nelitum ahin pen kapachini kangtung alamthe abang lapu henlo. Ja holo tema Karbi Anglong along abangke song lapu ke dopiklo lapen alanglitum klemkledet pu abang nelitum pu-amde, alanglitum klembom dambomlo. Setame ingkleng isi kedo-ik thedet ajoine pini penan adim ta kechundamdedet lapusonsi dolo. Jasemet pet non PGR VGR le langdam le punon, langdam non. Kedamtang aningkan February chiklo party song dhorom aki akilok chepupepin pen Karbi kurpho chingrumpet pen kachesong ajoine halabangso ahut setame Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sai jokje angphun mang chingdur nangkoksi rat ahongjai along alanglitum lamchak chipilo je Karbi Anglong Autonomous Council PGR VGR aputhak prapjin pen eviction pu alanglitum lamchak chipilo. Lapen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council atum akaprek kaprek aputhak setame lapusonsi lamchak chipilo, electoral roll aputhak le punon, Sixth Schedule aputhak le punon. Setame ilitum akisung ba a-weakness abang ke lahenlo, ilitum kachingrum-ik thedet ajoine ilitum aphong aphong nephlut lapuson dolo, hemprek le punon, akaprek kaprek Sixth Schedule punon lapen Barni issues aputhak punon, iso ingjir aphan bang nangkachini kaholo setame ilitum akangsai abang longledetlo. Chesonglo tema setame cheprat jam ajoine, unity do-ik thedet ajoine ilitum pini an ta kemang abang chundamdedetlo. Non hejong setame haladak Howraghat along setame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Sixth Schedule Autonomous Council a-CEM akehai aphan setame jume juno nangpuson lapuson dokoklo. Lasi kopi pulo pulo putangte mo pen hejong neli kethan dam, ilitum ingkleng isi kedo-ik the, kachingrum-ik the ajoine si ilitum Karbi akhei atum aphan nangkelangrop lapuson do-ikkoklo. Lasi nelitum ahin pen mathalo, lapu ke chokchelo Karbi atum. Ingkleng isi do nangpo, non apor song party dhorom chepathe nangnelo. Karbi kurpho do-an abangke chingrumpet nangpo, ladak along APHLC pu alam abang avelo, Congress pu alam abang avelo, BJP pu alam abang avelo, khei longri apharman cheraikom nangji, rengver nangji, mo mo ta pirthe ruretik labangso khei rengver nangji pu aphan abangke ilitum chesong rappet nangpo pu pensi ilitum pini ladak Karbi Riso Ejang atum ilitum chingrumpet. Akemang abang isivetlo, Karbi longri longpat cheraikom nangji pu labangso akemang pensi pini itum isi committee mate isi ad hoc committee lo, isi committee amahang patheklo, longri cheraikom amei pu pensi nelitum labangso committee abang mahang patheklo. Lapen labangso a-committee nelitum abangke akaprek song ke anuttin setame chedoreplo tema, setame labangso committee penke nelitum ke common issue jasemet pet longle aputhak abangke chesong rappet pu pusi nelitum ahin pen lamchak chipilo lapen rat ahongjai along setame itum ahin pen klardak vaisap pen seme setame tanglo. Lasi ningthelo, kevangjilang arni Karbi arat setame ilitum along party dhorom chepatinte pin pen nangcherap nangchitudunpo pusi ningthelo lapen Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong arat setame nelitum asong ahin pen, longri cheraikom amei ahin pen abangke klardak pen pachini angtung abang lapu henlo. Karbi akisung akeboi along jasemet pet longle phelang ahin athu abangke nelitum un-an pen ke arjapdunpo, un-an pen arjapdunsi ilitum ahin pen ke chesong abangke chesong pidunpo he, chesong pidunpo pusi nelitum ahin pen klardak alamthe abang jai-iklo. Lasi ilitum ala committee abangke pini si mahang patheklo lapen lamchak chipilo, Karbi kevangjilang arni setame ilitum ahin pen ke un-an pen ne bidi sore pen chenglok jakong horang setame cherap chitudunbompo. Lapen adunthu dothulang, parni si hejong Howraghat along kona amonit lone nelitum kachini ateng lo patang alangli ke West Bengal lone mate Lanka asor lone. Setame alangli lapu-an kacheplang hai, la-an adom kachepathe, lapu-an adadagiri kachepaklang hai. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council mate ilitum Sixth Schedule pen keseng Autonomous Council along alangli keche so nangchijokdun lutsi ilitum a-Karbi Anglong a-CEM aphan jumeme junono lapuson nangkipu dolo. Alangli lapu-an ajakong kachepaklang hai. Je ninghanglo pulo patangte alangliphan pangnilun ta un, ninghanglo pulo patangte alanglitum Bengali atum alangliphan bisun tuk ta un pusi alangli halabangso arat amei pilong ningjelo. Lasi labangso aputhak abangke nelitum abangke chedondun ekthe lapen ning masi ingsamsu ingsam un-e. Athema me heno setame nelitum Karbi Anglong arat si ingsaipo. La pasun tukji puta Karbi Anglong arat si ingsaipo, lapen hadak along papangnilunji pu setame itum Karbi Anglong arat si ingsaipo. Kedamtang arni setame nelitum ahin pen setame CEM akehai pen kechokche kelele adim along abangke nelitum pinrembomlo, alangli against setame dharna dobomlo. Setame pini alanglitum la-an asahos nangchepaklang. De dak Sixth Schedule alongri along alanglitum lason aseng chebi ke labangke nelitum mentune rakroi hethe, alangli ladak Karbi Anglong atomon alongle pen thangnat kacherap lok ave. Tangte kacherap lok avelo pu tangte kopi pu alangli ason aseng chebi hai ke. Nelitum Karbi atum pini West Bengal along Mamata Banerjee kopi tongli keklem kedam kachari kachalon kememe ajoine itum pu-amde ke. Team Karbi Anglong lapen BJP atum setame alanglitum ajakong thepiklo pusi alanglitum aphong aphong kachepaklanglo. Komane Karbi le lapuson le pinrem puson alanglitum ahem dam meji ketheng kechok dam pen chenglok diya kapachohang dam lapuson do. Lapen alanglitum IT cell ingtangpik pusi kachepaklang, kaiketa lamthe chepaklangdunver ati, komane keklem kedam song atum, komane council atum keklem kedam kechokche aputhak le jongdunlo putangte setame non alang CEM aphan pudet ahut konatlo labangso BJP? Kopi pulo alanglitum ahem ingthan dam ahedet ke? Kopi pulo alanglitum diya pachohang ahedet ke? Lapen IT cell atum konatlo lutlap ke? Lapu-an kaphere ma? Lapu-an kaphere pute nanglitum klemkledet no. IT cell ma chi-ulap no. Lapen la BJP atum la-an kaphere pu ajoine si pini abangke alanglitum ke la ningkan pho aphan si arpu an mathalo. La arpu kamatha ajoine si pini abangke bang akhei ta ilang ropdetlo. Alanglitum khei longri aphan kapathe kali. Alanglitum phe arpu anvet. Pini alanglitum lahai keche atum a vote bank longledet na pu ajoine pini alanglitum lamthe si chebidun ahedet. Alanglitum lamthe si kechebidun ahedet ajoine pini Karbi atum therak nangkoklo. Alanglitum ajoine ajoine pini aphong aphong Karbi atum therak nangkok. Lasi alanglitum setame non apor abangke Karbi Anglong Autonomous Council ma kechitang kalilang. Alanglitum ma paralyze kali pu. Alanglitum non jakong chepaklang nangpo. Alanglitum hen setame lamthe chepaklang nangpo. Lamthe kechepaklang ke lake nelitum det a-duty kali. Kechokchelo pute Karbi Anglong Autonomous Council non chepaklang nangpo. Non alanglitum konatlo kedamlap ke? Lasi choningrilo, labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council setame vote bank pathethe ra kechokche atum abangke alanglitum hen ta pinrem hai nangpo, ingsai hai nangpo pusi itum ahin pen sodak pen pachinilo. Article 244(2) pu ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council asenglo, lake jasemet pet Karbi atum aphansi kelang aphansi labangso council senglo mati. Lasi ladak along abangke komane a-representative, hala dak hala representative aphan jongdetlo putangte lake nelitum ahin pen kaiketa cherap chetudunpo lapen lapuson aputhak abangke jutang langno along abangke kapinrem along abangke nelitum ahin pen kaiketa arjapdunpo. Pini BJP aphan kipuchot pu pen karjap, nelitum karjapdunji pu kalilo. Penap APHLC le, APHLC CEM aphan le pu setame nelitum arjapdunpo, penapdik Congress atum CEM aphan le pu setame nelitum ke arjapdunpo. Lapen adunthu kipu kangtung abangke mo pen nangli pulo, BJP atum cholo ningje ahedet ke. Alanglitum ningje ahedet ajoine, alanglitum kechitang ateng, alanglitum paralyze ari akeng avedet ateng kachikrongdet ajoine si pini ilitum lapuson ningje nangkoklo. Alanglitum si ningje nai ke. Alanglitum kaningjejet, alanglitum kamara thektik pu ajoine si pini itum ningje nangkoklo labangke. Lapen kachini si ngeme non alanglitum parok atum koma CEM aphan kipudet ke lake CEM jongjung aphan kipu kalilo. Ilitum aphan pen pensi nangkipulo lake. Karbi aphansi nangkipulo. Pini CEM aphan inut arpu along ingnilun amonit, arpu along ingnidong amonit aphansi sitting CEM aphansi puhai putangte nangli neli ason general public aphan thang kalilo. Arpu chepekpon la longri Cheraikom amei along, ameiphu ke pu Podmo Teron, lapen secretary ke neli matlo, Sarmon Hanse, lapen finance secretary ke Sonjoy Kro, Samson Ingle, lapen assistant finance ke Mohon Teron, Mohesh Teron. Lapen adunthu dolang IT department ke Augustine Rongphar, Harbomon Kathar, lapen Binarson Rongpi. Lapen adunthu dolang AGS ke Mirlong Tisso, Atur Ingti, Elward Ingti. Lapen public department abangke Sar Kon? Sar Rongkim. Sar Rongkim Terang. Lapen VP abangke Avinash Kramsa, Longsodar Engleng. Organizing secretary abangke Bibison Engleng. Neli mo pen isi chihek teni buklo. Nelitum an itum beha kachoklemji aphan dima klongpeklo. Tame labangso beha kachoklem amen pen ladak longle phelang nangchiji, ladak political rights along nangchijokdunji pu abangke lake mentune ta nelitum asong mate committee ahin pen ke mentune ta chekroi nangthe. Lapen prapjin pen labangso a media theng, nanglitum media thengno pen alangliphan klardak pen pachini angtung alamthe abangke prapjin pen alangli ke CEM aphan chot pule kapatherak lapu kalilo, alangli Karbi Anglong arat aphansi kelang roplo apotsi CEM aphan adia chohang chot abang alangli ke chokche. Chokche. Rat hongjai along alangli recho kengri kali setame rat hongjai along through a kaprek kaprek public domain along alangli Karbi arat aphan diya chohang vek nangji prapjin pen. Jongsi chohang, diya chohang helo pulo putangte nelitum ahin pen ke sodak pen kachesongji, lasi nithom apor alanglitum pilo, diya chohang vek nangpo. Jongsi diya le chohang helo putangte alanglitum ladak beha bepar keklem amen si vangpo, nelitum laso beha bepar keklem an abang ingkir pilapji lapen trading license setame ingkangthanji aphansi nelitum ahin pen ke sodak pen chesongpo. Lapen lapuson abangphu mo non aphi mane keche so Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi akhei aphan nangkelangrop pen ke nangningjejedeji ma netum ahin pen sodak pen alanglitum aphan warning pilo. Jongsi lapuson le klembomlang pute netum ahin pen sodak pen pachinilo, parkum lunsi Karbi Anglong main town alongsi netum ahin pen sapji. Athema netum ta roi le ke-i kali. Alanglitum ahin pen jongsi ron amei le doji pulo tangte netum ahin pen ta ready lo labangke. Alanglitum chinimek si me labangke. Pherangke klembangphu atum aphan nelitum committee ahin pen nanglitum aphan apor ateng pen nangchetongdun apot akero pajir parpiklo. Pini nelitum ladak kopi apotsi ladak kachingrum nangkok athe labangke nanglitum aphan pachini kangtung, mate rat det aphan pachini kangtung. Alamthe abang lapu henlo. Ahok lo tema Karbi Anglong puke song lapu ke dopiklo. Lapen a-issues aputhak setame burning issues pen chenglo, kaprek kaprek hemprek aputhak puno, Sixth Schedule aputhak puno, kaprek kaprek lapuson dopiklo. Voiphit setame labangso kacheprat jam ajoine, ingkleng isi pen iklaivet pen kachesong ekthe ajoine kechun namde lapuson dopiklo, hemprek le puno, Sixth Schedule le puno, lapen kaprek kaprek le puno. Non abangke labangso kachingrum ekthe ajoine si bang akhei atum, ilitum aphan Karbi atum aphan jume juno lapuson nangkipu ta dolo. Arnisi ajong ta isi Howraghat along Bengali Federation lone, kopi lone, konasor lone, alanglitum ilitum a-Karbi mate ilitum Sixth Schedule a-Council a-CEM aphan jume juno nangpudet lapuson dolo. Lasi ladak nelitum ahin pen kipudam kangtung alamthe abangke, committee alam abang pudun lo bo. Komane atum ke ladak political colours nangchejokdun, nangjokdunde ta thek. Sa neli ahin pen ke klardak abang ipu kangtung abangke Karbi Anglong lake.